Eastern Division Silonijan Forest Range angkang lapen lakha 24 Deopani constituency keparlopon Khakrajan ahavar tove ajo jirlo porphai 1 apor malom habit a-ingnar hem humni ahem phangno pithai pusi birta longpon. Laso ajok ahem ahemphu atum aning ke-oi aning keduk pensi donanglo lapen kesung kepho atum ahem Deopani constituency a-MAC Phre niphai 6 adap birta kelong pen humri damsi langdam pen ning pathe tekang pusi ahem ahemphu atum pen pherangke atum kahumri dam ahut chethanpon. Lapen alanglitum pen choningri alamthe ke lason henlo, local MAC Sorbon Kumar Telenga alangli nelitum akeduk kesung alam nangmatha pen nangkerapdunji aphansi birta achatai along pen choningri padopon. Birta ketok apor ahut anke Forest Department atum adim along an lelelang pusi pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.